بسم الله. Siyar mazé, dui pisthár mazé ya. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم. عسى ربكم أن يرحمكم. Allah hoódde, tuáñrare añí aijjó dua rahámot gorír. Allah añáráre rahámot goré né no goré aijjó? Rahámot gorér. Oinno foigamboror, oinno nobi ókkolor koumor dóilla zodi añáráre Allah taala azab dito, fattoror zor, oinor zor, háfor zor, hendila asé biccúr zor ókkol di diyóre hálak gorí felaito. Hálak goittó né no goittó de? Hálak gorí felaito. Añára musolman ókkol Allar rahámotor bútore en dhum maijjá, en dhum maijjá. Zendila niki mas uggúa fanir bútore táki baade mase hoódde óile, hoóde añár foóir ekká birbijja mikká, añár gaar mazé de asé gom gorí fani no baze. Háribo né de? No háribo. Ódode fanir mazé dhum maijjá, fani no bazer hoileyó fanir mazé dhum maijjá. Allar banda duniyar mazé solafira gorór, nomaz forók goi, no forók goi, corab háileyó, gaza háileyó, zua kélaileyó, zena goilleyó, burai goilleyó, maincór hók háileyó, maiyafuain beforda solileyó, beçar naformani goilleyó, morotfuain de asé bafmar naformani goilleyó, zendila burai goriba goró goi, mogor de asé tuñí Allar rahámotor bútore asó ya. Allar rahámotor bútore zodi no táita, Allah zodi hoó, "E banda, tui de asé beci naformani gorór." Yá de asé subu óibar age manúic bout gom accíl. Aijja de asé decór hálot endila ónor baade maincór hálot yáttu aró hóraf ói giyé goi. Allah hoódde, "Banda, tui héndila goijjós de óile, tore añí aijjó dua rahámot gorír, aijjó foijjonto tui buzi ai." عسى ربكم أن يرحمكم. Allah hoódde, "Banda, tore añí aijjó rahámot gorír. Zodi ódode ultha tákis gorí óile, وإن عدتم عدنا." Tor uore ze azab musibot añí Kúdaye musallot goijjílam, hín ódode añár matá louthai aní tor matár uore tuli diyum. Ende bóle cánti óibar hóbor faa za, ar matá bóle belainna fúna za, ende faa za, ende hóraf fúna za, ende faa za, hóraf fúna za. Hé, Allah hoódde ína, وإن عدتم عدنا. Banda, tui zodi thík no óile, tore añár matá louthai ódode hín diyum. Bálair hókum, buraittú ruka, ham egan no gorí góror mazé fori táile ki hoiyé de, zalem bacá musallot goríbo hoiyé de, onora zano de no né? Ibári obosta. Te Allah taala hoódde, añí Kúdar dhorgán tuáñrar dilor bútore golaiyóre dhor de thaim aijjó no niki? Añí Kúdar yad goríbar. لذكر الله, zikirottú murad ebadot, Kuran telawot, Allar yad, Allar keén yad? Zattú Allar yad asé, manúic íbattú nomaz kaza no óibo. Óibo no hone de? Ze maincóttun Allar dhor asé, manúic íbattú nomaz kaza no óibo. Ze maincór bútore Allar dhor asé, manúic íba maincór hók no háibo. Ze maincór bútore Allar dhor asé, manúic íba bafmar naformani no goríbo. Ze maincór bútore, ze maiya moiddé dilor bútore Allar dhor asé, cúarar naformani no goríbo. Ze maiyafuar bútore Allar dhor nai, maiyafua íba tamam burai biyun goríbo. Ze morotfuaindor bútore Allar dhor nai, híba de asé cúd de, gel, bade, zena, gaza, folana, tosana, zedún asé naformani beggún goríbo. Etolla Allah hoódde, أن تخشع قلوبهم. Añí Kúdare dhora de thaim íba, tuáñrar bútore aijjó no aiyér, tuáñra hín ekká golailo. Zodi no goló de óile, وإن عدتم عدنا, añár matá louthai diyum tuáñrar uore azab. Te ehón no dóliyo, suk dino hári bazi za foribó de hoçé de. Añára yá sai de ki de hoikká? Añárattú yá za foribó de hoikká, hoboror uzu. قدم سوی مرقد، نظر سوی دنیا۔ قدم سوی مرقد، نظر سوی دنیا۔ کدھر جا رہا ہو، کدھر دیکھ رہا ہو۔ Añára bóle beggún zargói de koboror uzu, sai roiyé de bóle duniyar uzu, duniyar uzu. Duniyar uzu kiyólla saá de ki? Duniyar mal doulotolla ari. Yá duniyar mal doulot ín añára bicí dhoóñr jinis buli buijjí. Allah taala ye dhoóñr jinis noó de yián Kuran Corifor mazé Allah taala formar. Añára duniyar mazé moridde, fuain, fuain, bou, beti, mal, doulot, ahal, sompotti, zaga, zobin, guda, haçi, ín. نہ کچھ مال دولت نہ دھن جائیداد، نہ کچھ مال دولت نہ دھن جائیداد، صرف تیرے ساتھ عمل جائیداد۔ Zedún mal dóra goríba goró, zedún zoma goríba goró, zedún doulot zuraiba zuró, zedún fuain zuraiba zuró, tuñí de asé duniyattú ahéri rowna ói giyó goi de óile, mogor tuáñr fúañti ekkán ciz táibo, amol. Ar kessú no táibo. Zettót mazé duniyar tamam doulot beggún félai tuáñre uttor cídani goráibo. Hodún manúic asé de, uttor cídani to gorái félaiye. Huñcó baki asé. Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam zettót mazé óinor kuna loiyóre aite aiyé, jonnotor de jahannamor de asé saltigot loiyóre baade zettót mazé dehá diyé, namman bóle failo de jahannamor thikotot. Yiánor ikká saiyóre baade Allar banda huñcó baki asé moutor ottót mazé. Dini sugottún dare zor zorai faní zori zargói, hoiyó no farer. ایگانہ بیگانہ مل کر روئیں گے سب جمع ہو کر۔ ایگانہ بیگانہ مل کر روئیں گے سب جمع ہو کر، لے جائیں گے گورستاں میں ہر ناداں پردیسی۔ Egana yó hander, begana yó hander. Ó baba, tuáñttún keén lade, tuñí sugó bage de tuáñre ekká gorí ehón mati fúno na. Maye boiyóre sikkar ar baiye boiyóre yó sugór faní eri diyé. Bafor sugór faní edde, mar sugór faní, baiyor sugór faní edde, hín nize yó sugór faní eri diyé. Huñc borabor thík asé, zubanottún kessú no aiyér, mat bon ói giyé goi, kessú hoi no farer. Obuz mottú yián lagedde, mui ende homodde buli hoi, zubanottún hoi no farer. E ahéri niyas ibá. Beggún dare félai za foribó. Hín beggín félai kobor mazé gola foribó. Rasta asé de ekkán. Ziyanottún kaferottú óide, dhumottí, hañrittí, mogottí, bogottí, musolmanottí, maiyafua, morotfua, tuáñgor gorib beggúnottún de asé, kobor ibá baiyóre za foribó. Ar honó rasta nái. Duniyar mazé asóri somot honikka za foredde óile oinno rasta bái bout dhilla lain ókkol asé. Mogor de asé koboror feçot giyé de óile Allar dorbarot zaite rasta híba bade ar honó rasta nái. Fottí ekzonottí rasta ibá za foribó. Murda loiyóre koborostan mazé logilam, nizor babore koborot logilam. Koboror mazé murda dofon dibálla buli giyé de manúic inor de asé, Daktor Ikbal alaihir rahma de asé, eggúa cér mazé de asé hotá hoór. بہ گورستاں نظر کن تا ببینی، بہ گورستاں نظر کن تا ببینی، زمانہ ہمنشیناں را چہ کردی۔ Ó koborostan mazé murda dofon dibálla giyé de manúic, nizor bafore dofon dibálla giyé de manúic, koboror mazé zettót mazé uttor cídani loiyóre de asé, neçaiyóre de asé, felaiyó. Koboror de asé, gira zettót mazé kuli dór. Tuñí ekká gorí tuáñr bafor uzu saiyóre ekká gorí tuñí sinta goró, soóna, nozor gorí soóna. Meçi zafai diyóre, añára zodi uçiyóre 24, 40 kodom zodi bare zaigói de óile, añár bafor halottán keén óibo, keén óibo ya? Ó abbajan, tuáñre Allah taala keéngori hoi no fari, Allaye keéngori hoi no fari. Duniyar mazé ki amol goijjó, bála goijjó né bura goijjó hoi no fari. Tuáñr hálot tán keén óibo de abba jan, boi hoiyóre tuñí ekká gorí nozor gorí soóna. بگریخته نظر کن تا ببینی. Sailam no bái, honodin koborstanor mazé murda dofon dibálla zaile nizottú kobor ibár mazé gola foribó de noni hoiyóre sukor faní accíl né? Ar de asé nanan dhoilla hotá botá ókkol koborstanor mazé zaile hoó cúru dóri. Koborstanor dhahottú añçi añçi zargói de gana fúni fúni gana gai gai neijjé gola di hanot. Duniyar mazé na neijjé hanor mazé uaiyaror neijjé gola dór. Kiyamotor moidanor mazé zaile de asé oinor neijjé gola dile keén goríba? Oinor neijjé gola dibo, oinor, oinor. Yáto uaiyaror dór de, no furor hanot. Bicitte han no fang óibo de. Kiyamotor moidanor mazé ó báiyain, neijjé gola didi rat din 24 gonta keéne de asé burai maiyafuaintor gana fúni fúni tákili goi. Aziya 50 bosór, 60 bosór hoiyat ibáre keéngorí borbad di felor. Hayat yián to bicí bañçi, bicí kimoti. Zeén bicí bañçi, héen bicí kimoti. Héen hát dibo. Saudi Arobor tiañ, riyal tiañ. Bicí barik. Barik óile no ze. Añárar Arkanor tiañ arik uddúa nái. Indonesiar tiañ bóle beiyatti nái. Inti bóle 1 lak dile héçe 20 lak bóle. Ebbe hé dur kimot nái. Añárar hayat ó Indonesiar tiañ dóilla ói giyói. Gorí félai dile añára. Keén hotá dóilla de. Ekkán sóob goille no Allaye 10kán der de. Der ne no der de? Hode macor mazé 3 din niyolo. Hodin niyolo de? Macor mazé 3 din niyolo. Allah taala Kuran Corifor mazé hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. من جاء بالحسنة, ze hono maincór asé, ze hono musolmanor asé, morotfua de maiyafua, ekkán neki goríbo, manúic íbare bóle Allah taala 10kán bóle neki dibo, alhamdulillah. Ekbar zodi neki goijjé de óile, ekkán neki goijjé de óile, manúic íbare 10kán neki der. Bonda, tóile tui ekkán guná goijjós de óile, tore hom az hom fañskán óile diya no foribó né? Keén hoó de? Allah yián hoité no faitto ze Kuran Córifot, hádisor mazé Allar nobi hoité no faitto. Sóob ekkán goródde de óile Allah hoódde añí tore 10kán di farir de óile, guná zodi tui ekkán goródde de óile, hom az hom fañskán óile añí di no farir né? Allah fare no fare de? Allah hoódde, bonda, tui guná ekkán goijjós de, ekkán de azab diyum de. Sóob zodi ekkán goijjós de óile añí tore ekkánor bodolor mazé 10kán. Manúic íbar ekhelas saibo, dil saibo, niyot saibo. Manúic íbar kolob saibo Allah taala. Allah kiyamotor moidanor mazé bonda ólor doulot, mal sompotti, ranga, cúndor, dhok, sirot, hí kessú no saibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم. Becók Allah taala kiyamotor moidanor mazé honikka zade surot sokolore no saibo, mal doulotore no saibo. Aijja añárattú duniyar mazé mal doulotore ikká sa fore, hóde ó mari tuáñgor maincór fua, ítar kélar. Ó mari tuáñgor maincór fua, ítare tui no sus. Hóbordar. Hái felibo. No háibo. En no goris. Tui gorib maincór fua mate nái. Añárattú tuáñgorore dhora fore. Kiyá? Forok asé de uá. Kiyamotor moidanor mazé Allah hoódde añí tuáñrare de asé, honikkar doulot no saiyum, honikkar surot no saiyum, honikkar handan no saiyum, honikkar bol no saiyum, honikkar kessú no saiyum. Allah hoódde añí ki saiyum hoó de tuáñra? ولكن الله ينظر إلى قلوبكم. Allah hoódde, walakin añí tuáñrar uzu de asé, tuáñrar kolobor uzu saiyum. وأعمالكم, ar de asé tuáñrar amolor uzu saiyum. Kolóbor uore uzu saibo Allah taala. Kolób, bondar kolób hoddúr fit óiye dé. Bondar kolób yián hoddúr foijjonto etekad, biccác, dor, Allar uore borosa hoddúr óiye dé. Allah yián digiri diyóre saibo. Sai baade ekkán nekir bodola Allah taala 10cán dibo, 20cán, 25cán, 30cán, héndilla héndilla dite dite Allahu tabaraka wa taala zaiyóre asé 100cán bóle neki dibo, alhamdulillah. Eklas faiyóre. Te aijja añára hondilla nobi, Allah taala zettór Allah, Allah zettór rahámot wala Kúda, héttor hodún rahámot wala ciz diye. Allah hoódde, bonda, tuáñra añáre no dekó de niki, engori naformani goródde. Añára Allah dekí no hoó de, Allare no dekí. Te Allah hoódde, tuáñra añáre no dekó de, to niki engoródde. Keén? Allah hoódde, añí tuáñrar loi ebbe dhake no ri, tuáñra añí Kúdare no dekór ká? بسم الله الرحمن الرحيم. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Allah hoódde, bonda, tuáñrar loiyóre, añí loiyóre eén dhake de, gordanor mazé uggúa rok asé de, cáñr rok. Allah hoódde, bonda, añí tor loiyóre héndilla dhake no ri, héndilla baze no ne. Añí tor loi baze así de dóilla Allah hoódde, tui no dhoror. Allar bonda óiye de, Allah musolman banaiye de, ahéri zobanar nobi, Sayyidul Ambiya, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kimoti nobir ummot banaiye de, hétolla no dhorai de niki? Bak fali di de, bagore no dhora. Dhora ne? Bak fali di de, bagore no dhora. Musolman óiyore baade Allare no dhorai. Bagore zodi adár diya mistik goijje de óile, ki goijje de óile de? Bagore zodi geza diya mistik goijje de óile, ítare há. Allar bonda óiyore baade musolman óiyore zodi Allare no dhora de óile, Allaye manúic íbare azab de. Manúic íbare duniyattú mittú goríbo de iman sára. Kiyá? Allar bonda ói baade, musolman ói baade, musolmanor elakat táki, musolmanor bostit táki, musolmanor farat táki, musolmanor mar feçottú óiyore baade Allare no dhorai de tolla. Allah hoódde, bonda, tuáñra añáre to no dekíba. No dekó de óileyo añí tuáñrar loi beci dhake, beci bazaiya. Allah hoódde, tuáñra añáre zeén no dekór, tuáñrare héndilla ekkán ciz diyé, ziyán tuáñra yíano no dekór. Yían nizor gaar bútore asé, kintu yían dahá no za. Nizor gún nize saáite sailé sai no fare. Yían ki hoi faro no faro? Kual, kual. Ki de? Kual. Honó uggwá maincé zodi kiyá nizor kual nize sai no fare, sosa? Laddu gura zabe? Zar kual te sai fare? Sai no fare. Allah hoódde, bonda, kual dade tor suk loi bazaiya, kual suk loi bazaiya no de? Kual dade suk loi ere bazaiya, suk loi bazaiya, suk hodi belo dekón, suk mani bar hotá, suk mani dekón. Suk mani dekón, suk mani dekón, suk íbar loi kual loi bazaiya, dehódde suk, dehá zade suk íbar loi tor kual ke dehá no zar. Honó uggwá maincé hoódde añár kual añí sai maijja, keén sai no fare, bilorikká giyói, bilorikká zaiba de, attú rikká fisé de, laddu uñte fori giyói. Kual saádde bóle, keén sai no fare, dhakile bazai asé de. Tó no dehe, dehe no de. Allah hoódde, bonda, tui añáre zeén gorí saibi sa, zeén gorí saibi sa, tui añáre no dekíbi. عالم الغيب والشهادة. Tui añáre no dekíbi, añáre no dekíba de, añár uore iman ana foribo, añáre dhora foribo, jonnot jahannamore dhora foribo, jonnotor acá gora foribo, jahannamore dhora foribo. Añí Kúdar uore biccác ekin gora foribo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بين الخوف والرجاء، أو كما قال عليه الصلاة Añárattú ekkán asé de iman. Iman no táile Allaré honó dhoora no foré. Iman no táile Allaré dhoora foribó né de? Iman no táile Allaré honó dhoora no foré. Zetarattú iman no ane, ítarattú honó Allaré dhoora no foré to. Ítara uzu uzu. وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Ítarallá eçé jahannam toiyar gorí raikké, eçé zaibo de na. Zetarattú iman asé, hítarattú Allaré dhoora foribó. Foila lombor mazé iman. Ekkán óilde iman táa foribó, dusára lombor mazé zaiyóre Allaré dhoora foribó. Iman mani biccác eri, biccác mani acá gorón eri. Ó, añára Allar uore biccác goillám, Allar uore iman ainlám, jonnot asé buli hoór, jahannamor azab dibo hoór, kobor mazé en goríbo hoór. E híinore biccác gorón, ekin gorón, Allaye jonnot bañdí diye, enor mazé dibo buli acá gorón. Acá gorá foribó no foribó de? Añára yá mojlisot boiccí, Kuranor daháriter hotábatta fúnir, duwá sairgua aleme onoráre hoibó, híin fúnir. Híinor ajor suwab, híinor bodola dibo de, yíanor acá gorá foribó. Foribó no foribó de? Acá gorá foribó. Acá gorá foribó de foribó hone hoó, híinor suwabor acá to goillám, híin fúniyóre gúm zaiyóre baade indi zai gúm za, holla uáre balicor mazé di, bábi saá foribó, moulovi sáb tará ki hoiyé de. Ek sóttanor mazé ekkán óile yad gorí demakor mazé golai, yían mazé soliyóre binna uçíyóre, kuddiya kuddiya duri duri uçí mosjidot zaa foribó. Foribó no foribó de? Mosjidot zaa foribó. Toi baade héngori héngori zodi soli faijjé de óile, toi ena moulovi sábe hoiyé de hotá iín tuáñlla hazot golibo. Noóile to guru gúm mazé borok félai banaibo. Guru gúm mazé ki félai banaibo de? Guru gúm mazé borok félai banaibo. Guru gúm mazé borok félaiye de óile, yían zodi gura fuaye loito saile dua, folaiye loito saile óile dua maincé loito lodibo. Ói, ei, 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 háni arbi. E hoi tare loraibo. Folaiye ar dua loraibo, háito lodibo. Te guru gúm goijjé de, nasi to. Añára zodi Kurane dahari zara hotábatta iín fúni baade amol no gorí de óile, biccác no gorí de óile, ekin no gorí de óile, nizor háyat yián bóle ekkuare borbad diban, guru gúm mazé de borok dhaille banaibo. Héndilla borbad zaibo goi diya. Ebbere hazot no gole fán borbad. Te hotálla Allah hoódde, bonda, tuáñra zendilla suk loi bazaiya kual no dekór, añáre yó no dekór, añáre zendilla no dekór, añí ekkán tuáñrare ciz diyí de, ziyán loi añáre sóida goríba, kual ekkán tuáñra no dekór, no dekór de Allah ibare, no dekór de ciz yián loiyóre mosjidor mazé zaiyóre ekka goci fela goi. No dehór de Kúda ibare, no dehór de kual yián loi, mosjidor mazé zai zaiyóre de, dinor mazé fañs bar, fañs bar zaiyóre, mosjidor mazé zaiyóre de, sóida goró goi. Keén ze hailla lodi incállah fojoror nomaz lodi loiyóre, Allah zedekkal háyat raikké edekkal nomaz fori faijjum de no Allah dile. Allah maiyafua morotfua beggúnore héndilla fañs wokto nomaz foribolla beggúnore toufik enayat gorouk. Toi Allahu tabaraka wa taala no dehe de kual yián loi, Allare no dekír, kualo no dekír, no dekír de Allah ibare, no dekír de kual yián loi, mosjidor mazé zaiyóre zettór mazé Allahu Akbar hoiyóre sóidat zaibo. Zettór mazé bóle bonda bóle sóidat mazé foribó, nomazor zedún rukun ókkol asé, zedún hókum ahkam ókkol asé, niyot bandá asé, ruku asé, tosbih asé, kerat fora asé, baade tahamid asé, endilla halot ókkolor bútore, nomazor tamam halotor bútore bóle Allattú beci fosón lage de bóle, bonda bóle sóidat forile. Foro alhamdulillah. Bonda zettór mazé sóidar mazé zaibo, rukuttú uçíyore sóidar mazé zettór mazé zaibo, musolmanor morotfua de maiyafua, Allare dhorai dhorai zettór mazé mone diyanor sáte nomazore foriyore sóidar mazé bóle zettór mazé Allar banda, Subhana rabbiyal a'la. Zettór mazé Allah beggúnottún aró boro. Hálla beggúnottún aró uñca hoiyóre zubanottún niyalaibar fúañti fúañti, fúañti fúañti bóle, Allahu tabaraka wa taala añáre cómo Allattún manúic íbar bóle rahámotor kudurotor hát bóle, manúic íbar bóle matár uore engorí diyóre nisi buzí loiya foró, alhamdulillah. Bonda, tui kiyólla tual yíanoré gocódde, tottún ki lagedde? Bonda, tui dini dimbor duk goillí, dini dimbor kuli ham goillí, dini dimbor saikká marilí, baade yó aññí Kúdar abas fúni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah beggúnottún aró boro, aññí Kúda boro de yían fúni baade aññí Kúdare tui de asé sóida gorór gai diya. Bonda, tottún ki lagedde? Dine din boror mamela aññí Kúdaye toré beggún de asé asan gorí dilam. Allar rahámotor kudurot háte bóle manúic íbaré matáttu bóle nisi loiya. Foro alhamdulillah. Ekka ekka kúci rot, beci kúci rot asé. Beci kúci rot asé, tolla niki no asé, no asé. Zetó dhoóñr bóle héto dhoóñr. Añárar boro hísabe hoóde de, zetó dhoóñr héto dhoóñr. Allah taala zettóttor rahámot ókkol gorér añáráre, añára héttóttor burai ókkol gorí, héttóttor naformani ókkol gorí goríyore híinore dhéndhu gorí di félai. Hé, Allah añáráre ebbe ekkó nobi uggúa de fáçaiyé de. Ebbe nobi íba zodi noóito, añár bái Hafez Kamal sábe hoiyé fán, nobi híba noóito, Allaye hoódde aññí Kúda uggúa así de, aññí uggúa aññí zahán no goittám. Héttor nobi híbar ummot one edde añáre banai diya. Baade yó añárattú hékimot tán hoói no fari. ہر چیز، قیمت ہر چیز را دانی چیست، قیمت ہر چیز را دانی چیست، قیمت خود را ندانی احمقی است. Duniyar mazé zedún ciz biz besa kina goré, fottí ekkán cizor kimot dam bóle maincé zane. Zane no zane de? Fottí zone yían zane. Mogor Allah taalaye tuáñre hottór banaiyé de, hottór azmotola, hottór ehésani Allaye tuáñre goijjé de, keén cúndoijja gorí tuáñre Allaye banaiyé de, keén kimot tuáñre diyé de Allaye, yían tuñí no zano. قیمت خود را ندانی احمقی است. Cáire hoódde, tor kimot tán tui no zanos, ó londa bekuf. Ahámok hoóde boro bekuf, dhoóñr bekuf, beci boro bekufe hoódde de. Íbare ismo tofzil buli hoó, ismo tofzil. Ar imma de ismo tofzil hoó. Yát tuáñró anná yían hoódde, boro bekuf, ebbe londa bekuf yían hoódde. Honnúa bekuf de, beci boro bekuf de. Zibáye nizor kimot bóle no zane. Ze niki zare ze no sine, ze manúic bóle zare ze no sine, híte bóle Allaré sine no fare. Kiyá? Ek lombor mazé nizoré nize sina foribo. Íba hádise kudusir uggúa tukura. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عرف ربه فقد عرف نفسه. Ze honó musolmanor morot de maiyafua nizoré nize zodi sini no fare de óile, فقد عرف ربه, albatta íte bóle Allaré sini no faribo. Murar murungiye Allaré no sine, tare te no sine, aññí ki hon óibo? Zetará gair koum asé, dormo sára, musolmanor din sára zetará asé, hítara zare te no sine, zare te zettót no sine, Allah uggúa asé de yíano no sine. Musolman fottí ezzone buzé de ki, aññí uggúa musolman, añáttu Allah asé, fottí ezzone sine no sine de? Fottí ezzone sine, sine de etolla Allar dhor dilor mazé gola foribo. Sine de etolla gola foribo de. Zodi no sintam Allah uggúa asé yían, Allar dhor hon añárattú dilor mazé gola fore. Iman asé hoilé hámaká Allar dhor táa foribo. Zendilla maincé nomás fore, nomás fore de, nomásor bútore tinnán ciz táa foribo. Hoón de? Tinnán ciz táa foribo nomásor bútore. Noóile bóle nomás yían bóle nomás noóibo, yían bóle tomás óibo. Nomás yían nomás noóibo, tomás óibo, tomás mani borbad, Tomas mani bekar, behazor jinis. Ek lombor mazé nomaz foredde, nomaz foredde manúic íbattú nomaz fánor mazé bóle ek lombor mazé eklas táa foribó. Ki táa foribó de? Eklas táa foribó. Dui lombor mazé manúic íbar dilor bútore Allar dhor táa foribó. Tin lombor mazé manúic íbattú Allar zikir táa foribó. Allar yad táa foribó. Allar yad táile ere bas endilla diyan zali gó torwa. Kerat foilla honna foijje, foilla ragat honna foijje, dusra ragat honna foijje, in kiyal no táke. Diyan zagói diriwa. Motor saikal endilla atikke zodi diyan giyé de óile hín no. Nitti nitti zodi héndilla zodi diyan zargói de óile, buzá zar de manúic íbattú Allar zikir nomazor mazé nai.